mai mối bề miền bờ phía trung cung nơi lời phnom kê chư cột tiếp cận rì chư cừ sơ mai nó ấy phong trung cung nơi tì biên sạt lạ nông địa trầy nông nghiệp sồn chân chuồn chỉ miền phliền nông rồi lâm sập sập phong hay bàn mì nắng cho màu thì mì nắng cho màu ថានឹងញ៉ាំងភ័យដែលតក់ស្លុតដែលព្រឺព្រួចឲ្យកើតឡើងដល់ព្រះអង្គហើយក៏មាននឹងធ្វើជាការពមៀលថ្មហ្នឹងហើយពមៀលថ្មពីលើភ្នំកិច្ចកោតកពូលភ្នំពមៀលថ្មដើម្បីនឹងឲ្យព្រះអង្គភ័យមាននឹងនៅតែគិតថាព្រះអង្គនៅចេះភ័យចេះខ្លាចអញ្ចឹងដូចជាអត់ អត់យល់អំពីថាការដែលអត់ទៅនៃកិលេសតណ្ហាគ្រឿងសៅមងទាំងឡាយទាំងពួងនោះគឺថាបាត់បង់នូវភាពតក់ស្រុតភ័យខ្លាចដោយអត់យល់ព្រោះតាមអានក្នុងគម្ពីរធម៌អាទៅមានល្ងងល្ងងខ្លាំងមែនតើនៅតែសម្គាល់ថាព្រះអង្គនៅភ័យធ្វើអញ្ចេះមិនភ័យធ្វើអញ្ចោះធ្វើអញ្ចោះមិនភ័យធ្វើអញ្ចោះទៀតមិត្តជាដំរីផងជាសត្វពស់ផងជាគោជាស្អីស្អីមកកណោហើយកាលដែលព្រះអង្គ ថ្ងៃត្រាស់ដឹងក៏អញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែនៅតែតស៊ូមកអញ្ចឹងបាទនេះថាល្ងងសម្បើមទៀតណាល្ងងបើយើងដឹងថាអឺធ្វើអីគេមិនកើតធ្វើអីក៏មិនកើតក៏ឈប់ហើយប៉ុន្តែមាននឹងគាត់នៅមានអាចិតអញ្ចឹងឯងណាវាជាពមៀលថ្មធំធំមកទៀតណាគ្រានោះឯងព្រះអង្គក៏ទ្រង់ជ្រេកច្បាស់ថានេះជាមីទេជាមីទេក៏ព្រះអង្គពោលនៅគាថា ថាបើទុកជាអ្នកឯងពមៀលភ្នំកិច្ចកោទាំងអស់ទាំងមូលក៏ព្រះពុទ្ធទាំងឡាយដែលមានចិត្តផុតស្រឡះដោយប្រប័យហើយនឹងមិនញាប់ញ័រដែរអង្គសំដែងថាអញ្ចឹងថាបើអ្នកឯងពមៀលទាំងភ្នំទៅទៀតក៏មិនភ័យផងពមៀលអីដុំថ្មមកដុំនឹងឲ្យព្រះអង្គភ័យនឹង ອັງຖ້າພະມຽວຕ້ອງພົ້ມຕິດກໍມັນໄພພ້ອງຈຸດນີ້ໄດ້ເຈິງກໍສຶກສາກໍສວາຍຍົນຖ້າຫາຍໄດ້ໄວ້ບານພະອັງມັນໄພນັ້ນໃຫ້ຫາຍໄດ້ບານພະອັງມັນໄພຖ້າຈັດໄພນັ້ນຖືບານສງອບລະງອບດ້ວຍອະຣະຫັດຕະເມະອະຣະຫັດຕະພັນໃນອ້າຍມັນດົນປູທີ່ປຶກອອກຖ້າໃຫ້ໄພອັງທໍຄືໂຕສະໂຕສະນັ້ນໃຫ້ນໍາໃຫ້ໄພນັ້ນໃຫ້ ហើយពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គមានទោសៈមកពីណាយើងដែលចេះភ័យចេះខ្លាចចេះភ្ញាក់ហ្នឹងមកពីនៅមានទោសៈទៀតហ្នឹងហើយបើសិនជាអត់មានទោសៈគឺថាមិនដឹងជារកភ័យមកពីណាទេញាតិញោមមើលដើមឈើនៅក្នុងព្រៃដើមឈើដុះនៅក្នុងព្រៃខ្មោចស្ងាត់ឈឹង นั่นไงดามเชอมาดามนั่งยืนสู้ดามเชอนั่งเมื่อถ้าดามเชอนั่งภัยคลายขมเอาใจเต้ในแต่ไอ้แต่ไอ้ขนมเปรย์ฉันนะดามเชอนั่งคือถ้ามันจะภัยจะคลายใจเต้นั่งมาไปดามเชอนั่งอดจัดอดเมียนจัดไปยืนโดยมนุษย์ไอ้พระพุทธเจ้ามันจะเมียนจัดนะเมียนรูปเมียนจัดกาโนแต่พระองค์อดภัยได้เมียนจัดได้เป็นได้อดภัยมาไปไอ้ មានតែចិត្តដែលជាមហាកិរិយាចិត្តឬក៏វិបាកចិត្តប៉ុន្តែចិត្តដែលមានកិលេសហ្នឹងគឺអត់មានទេចិត្តដែលជាទួកិលេសហ្នឹងអត់មាននក្នុងសន្តានរបស់ព្រះអង្គអញ្ចឹងក្នុងសន្តានបតីរបស់ពុទ្ធជាម្ចាស់គឺអត់មានចិត្តដែលជាកិលេសតណ្ហាហ្នឹងសូម្បីបន្តិចបន្តួច អត់មានសូម្បីតែតួចព្រោះហេតុហ្នឹងហើយបានជាភ័យហ្នឹងវាអត់មានសោះតែព្រះអង្គត្រាថាពមៀលទាំងភ្នំទៀតក៏មិនអីដែរហ្នឹងគឺមិនមែនព្រះអង្គសំដែងបញ្ជុះប្រសោកអីទៅទេតែជាការពិតទេជាការពិតណាអញ្ចឹងបានថាយើងគួរជ្រះថ្លានឹងគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងហើយព្រះអង្គជាបុគ្គលអស្ចារ្យក្រៃលែងទៀតអស្ចារ្យក្រៃលែងដែល ແລະນາໂດຍພະອົງទៅទៀតប៉ុន្តែមានតែសាវៈដែលរួចផុតចាអាសវៈកិលេសទាំងឡាយទាំងពួងនឹងទេដែលមានបតីនឹងថ្កល់ដោយព្រះអង្គបាននោះហ្នឹងហើយក្រៅពីនឹងគឺថាសិតតែមានការ
pay tọt slot nhọp nhọ để khơi ai đem số pay tọt slot còn đã bạc làn chi làn ấy riêng ta lươn tích miền ấy long cắt mó pay lưng nhọ nó biểu thả bi nâng cơ thân nạ ấy chăng á pay nhọ để pay nhọ pay đang về về môn nâng cạt láng về ẩn miền này mình ta à rầm nâng một đó sắp tệ có cạc nhọ tệ đó thế là chẳng cứ thà tu pay cứ tu xả năng đại mình toàn bàn lẹ đòi ở hạt mẹ rồi có đà nà kia bị mẹ năng cứ thà với chăm tất cả láng nở pê để rầm năng mà bọc cọt rồi chặt dương pê khla nở sọc sọc sru sru năng dương miên chế pay vậy để sợ để rầm cù ở bài cù ở ri ri cù ở chơi thà ấy chẳng tới dương ở miên pay ấy thế này vấn đề bản thân chưa vì miền rừng ấy mùi thả thua áo dương rừng thốt rừng tê hạp banh cho chụp lương chè tất cả nôn sky rút một đánh khám sẽ trở một dìa dì đã miền bộ xe rực bước một đo hơi rứa có cổ thân nạc đại bà kà nà mùi một chùm bộ dương nó cứ dương phầy nếu mẹ ai ở miền ấy đừng có phải khai khám máu vậy chẳng thể, nương ấy, anh nương cứ thả chất tô xạ nương về nơi miền một phải nương cứ chỉ tu tô xạ phải khai nương ấy tu tô xạ, nương ấy, chẳng chất nương về nơi miền, ao từ miền ở rầm na một bọc cát cứ nhang ao chất nương phải nhọp nhọ, là sập hiệp nhọp nhọ sập hiệp phải khai nương cứ thả mình nghe được một cô lẹ bằng bà này dương từ không bằng tăng chất mình phê với mấy bà phê nó vì một đòn lớp đầm nó sai bị cả phê nâng nhầm cái này bà chọn lực lãng thả và vì phê chết thật mê dân chẳng thơ mệt không bằng kết mấy nơi tập phê nơi tập khai nhọp nhô ấy chẳng thể nâng miên thì dương riêng cầm nọt đăng school là chất phê nâng chứ sai xong bây thì phê nâng có chỉ chất đầy mên dương đầy mên dương nè phê mên dương nè khai thế năng dương lên ở school bị tham ở chết chặt năng á chặt để pay năng men dương để pay thế cứ chặt này đấy xong bay chặt pay khai năng có men dương này cứ chỉ tu chặt môn năng pay môn năng khai về ăn miền để hãy khai một tết về là lột bạt tới về ăn đằng thật tàu nà thế cứ là lột chân đem đòn tới vì cả làng à sai à rầm à sai cả cất ấy ấy chẳng tới có với cả làng nằng chẳng đầm bay thôi chợt nằng rừng mua bạt phê phê khai miền vị thị chỉ ra hơn đôi chỉ nếu không và thôi để bảo an sầm đài vì là miền phê gặp sầm cọt hay nó gọi tì bưng nếu à ram rồi cả chết đây tì bằng đàm chơ tì bằng cái lại như đâu có tê và đại ấy chẳng hết á đừng sợ tì bằng ắt nó mới bắt thầy ấy bảo anh sống đây thà ơi ơi tì bằng và put và thua và xong rồi lật đọc quân và put này rồi lật đọc quân và put rồi score quân và put rồi thiệt mẹ anh chị anh khơi này put thô tha thầm mọt đừng thế cứ thà trâu để ở trâu được trong quân và bột nâng bản bạt thầy miền đất la sa nhưng mình tình bột thô đấy bạn thấy nơi tập thầy thế thôi mấy thà nâng mà bị dương tình tình để mọt thì chặt dương vừa ở châu là trong quân á nâng ấy vừa chặt châu là trong quân khơi quân và ăn ở cha dạng này ở cha dạng nốt để rồi đạp bị chết đọ để vừa ăn co sang bọn ba đầm mây tăng bị về sẵn đo tăng bị say dương sờ rộp ăn tận này ru môi thà ô vừa ăn ở cha hay vừa ăn trả đằng nơi xa mà xa mà thì nhiên chẳng thức hay con bà bảo ăn đầy bà nhà con vì sao thì con cả rồi nà con bầu cho con nia chẳng thức ca nực hơi con rồi bà bà ra đồ miền rồi phê nó có thua ở dưỡng bạc phê cả nâng dưỡng nực hơi con bà ăn nực hơi con bà thô con bà xoang chẳng thức nực nó con bà nực biên được tiết thức nâng để thua ở dưỡng bạc phê nó người chẳng hay xô thả hai tay bàn chỉ dương nực hai nơi ta khai nơi ta phê thả mà bị nực nó vào tôn ở cầm rớt này cả nực đó ủ thì là quân bộ bốt miền đó từ cho ra rộp mình ở hai dương nực khơi bàn để mùi rứ có thể mình bàn đó mùi phong
nâng à dân dân nấc hơi bàn tay tôi về nè nâng à chẳng cả để nấc hơi con bà phụ nâng bàn tay tôi về nó có thưa dân vì chất nó không nông à rằm tham đa nó chất dân mình nó không nông à rằm nông cam tham đa để nó mà dân phê nâng đây thà nấc hơi để tra sầm bát nấc hơi để rub sầm bát nâng à nấc hơi để vây vây đây chỉ chỉ tì sờ lanh chỉ tì châu chật bò dương khai bát băng khai vị ni khai ấy chẳng tới là nó về rất là nằm ở phây rồi tiệt ấy đó là dương nấc tới nấc đó côn về sama sam po tới cứ miên cầm lang bay tệ cả lang là bay tệ cả lang vì tràn tô sạ nằng pro chật phây nó cứ chỉ tô sạ phây khai những ong thoát cứ tô sạ nằng ấy còn bầm lại mô hà thật phê tàu ta ca bất cứ tô sạ chân cứ sự đầy cao nâng ảnh hạt đấy bạn thật phê chứ sự đầy cao thật vì mình bên chất nâng ả rộm phê khá nâng ả rộm ná bạn thật mình cho chất ả rộm nâng ảnh mình cho chất nâng ảnh chứ tô sạ anh ấy chứ tô sạ anh chắc đó thì chùm ra côn bà bút bà thoa bà xóng nâng nâng chất ca bây tệ ca bây tệ cứ ca rì rì chân ca rì rì nó bị chả nà ca phê nâng mô vĩnh chúng ta là cà phê chào từ này bỏ bong cà phê khai từ thấy nè nước đại sa ta cà chấm rán nữ cà chấm rán nữ bột cồn thò mọc cồn xong mọc cồn nè đại thôi ai bay tệ chấm rán là nè thôi ai bay tệ chấm rán là nè chẳng bay tệ cà đại chấm rán là lang từ lang tới cứ thả lòng chật nưng cứ ói cà phê khai miền ấy tiệt đôi chỉ bọc quần bàn và thầm mà chiên anh chẳng đâu cả thấy khai mình khơi thế u ăn chiên miền ăn pram mỗi miền vị thực cả vị cha đã bày tệ sọc hạ ê cả cả ta anh chẳng tới miền miền là bày tệ miền ấy chẳng tới cứ thế ăn miền cả thấy khai mà bên nào thế đôi đôi dân của bông sập bài chẳng á bông sập bài đi đi sai lê sập bài à ca sập bài đời lộp hẹn năng dân miền thấy mà bên nào năng bông là sập bài năng miền thấy mà bên nào năng ấy admin pay vậy thế anh còn là dương sờ bay đây là ram lô phe tham đa phong rồi dương admin pay vậy phong nâng ấy và đây bữa tô bà lô phe đang vừa lốt tới chụp sờ bay tới tô sạ cả lắng một pay một bọc cọt chắc bàn chì thoa để sầm ra bồng ngọc được cả pay khai nó cứ cả nực bạc côn bột bột thoa bột sòn dương riêng nực dương mạch cầm ai pay khai về sớm bay tại dương nơi mà ai pay khai có dương trâu nực côn bột bột thoa bột sòn rứa có dương che tại hari pichar na đại chỉ pop hai đại sư than đầu chỉ nực đào thiên nực đào là ca đã sam sapi và ca nực đào cai nực đào về tận yên nực đào chật nực đào thoa ai chẳng tới đại chỉ pop hai đom ao sự tệ nâng cả làng nâng ảnh vừa ai sự tệ cả làng là sự tệ cả làng cứ tha rồi lắc hơi trầm đại chỉ thiệt à rầm nâng có thiệt chật nâng có thiệt dương có thiệt nẹ có thiệt ạ à, mà nu nâng có thiệt dương có thiệt chẳng tới đó à nâng đại thà nực tới cứ thật khơi sự phê vẹt thua nâng có cầm chặt bằng được cá phê khai đôi khi nè nè cầm chặt bằng được cá phê khai ấy phê khai một dạng tiết mến là tôi là thật phê khai khám ơi khai bì bì sai khai ạ à, mà nu khai ấy thế xong bây giờ dương phê khai chư khăn phê khai slap phê khai ai ai này này trên một tiệt đó này dừng chết tập pay rừng này rừng nô rập rồi bòn pay nữa anh đang sách về tô sạ thằng à và dừng mình ban vô ở ram thay một đạn dừng ở ram đây là o sọc sọc một đạn thế cứ thả việt việt phu ở dừng đột rồi không chết thầm bài mà là sập hiệp pay khai những phu đột rồi không chết điện và đã đột rồi không chết phu ở chết là bao giờ nó vừa sót được tua pay và là chết nó sót được pay thằng à nóng chất nóng rầm nóng phây tầng ọ hay mà nốt ta phây hai bạch phần nhá nó điện cả nà phây khlai bây giờ bạch phần nhá vì chỉ hai này ca vùng về mà nốt ai ta phây khlắng cứ bần đá lại miền ca vùng về phây mên tên xlon xlau dây gom cát đá gom ruôi thua ấy gom cát đăng thuê na ôi ra na đấy rồi lương chép tê nhạc là này cái chạp đây là cái tựa rô xa sọp mình đục sập nông tè đắng tháp và ôi còn nợ ba nè ngay thuê còn nợ dòm hó vấn đề mình đục sập nông tè nè đục sập nông tè hàm ấy còn mình lột tránh nó pay về pay về rồi plau chơi ăn khơi đó là mình lăng à nhận nhôm nhưng mà cha nào mà pay về chứ anh đang chết đẹp để thua ở pay về mình chỉ riêng sầu thế nè chết đẹp
đại dương mình đại mình đòi ai pay pay chứ đại vì men chỉ riêng là o thế vì nó ở dương vùng ven chẳng bàn chỉ dương trời sắc xa thôi na để nó ở dương cũng ai pay tạ slot pay đôi chỉ riêng dương pay khai slap đòi bậc ca na mùi nè khai pay khai lan bọc pay khai chia ra cho riêng dương phải giặt coi phải giặt hai trong phải giặt rồi ngày chẳng thơ bẹ mũ sờ vặt pay rồi có thắt ba bò cơ rộp chú bạp chá ra cho dân tư. Vẫn thế, à ca đầy dân pay pay nế để thưa ai dân slan slao tư vinh thế bạch bằng sạch tệ không cồng luôn ai nghe thật bạch bằng mà chả cá nế pay pay. Vẫn thế, chân đôi nẹ bạc dân hỏi dân cái ách bạc bán đại sao kê mình sợ pay nẹ pay kháng bạc cả thế và nè chất kê nâng lõ cái ai bạc dân hỏi bán cái ai bạc lan chi mô tô chi mô tô này làng chàng bán bạc lan nè lươn như mấy cái bán ở xa thì chất kêu quyền nâng ọt phê chứ cái phơi ấy bàn nè chất ọt phê chẳng bàn thả chất đại phê bê chứ phơi ấy cả tê nè phê bê hiên bê cái khó đà mẹ nấu có mọi phê có mọi khai à, nâng tao chỉ hiên hú hay nâng có mình trâu đà mình bà mát thì có nâng mình phê hay có mình bà mát đà ngay nế nâng ọp rôm chất tao chẳng nè mới rồi chỉ bè rồi mình là phía vào ăn tra năng mía thả và tôi bây giờ anh phải mía đẹp phần ông cây chục cột đằng móc mình phải bè thả cột đằng lái mình phải tề anh đấy ở cha thì ở cha nhận nhau put the body sản dương cha nào mà và tôi bây giờ phải mía đằng phần ông đằng móc và ăn ăn nhọp nhọp ăn phải khai nhớ đến ở cha và bàn nào và tề nằng một bì xịt đây phải khai được bao ăn nằng cứ lên miền xó nè vừa ăn miền xó rồi mình miên xong bay và pân trong cái chỗ rồi có thể pân cho mình sợ miên thế anh miên xong bay mình tỉnh tuổi chẳng hãy bán chìa sập hiệp hay khai những lời miên sợ nó người chẳng nè mà bị chật nó vừa ăn miên tại mặt đó đây lại dân được ở cái này về miên chật nằng chật nó vừa bị chìa ăn nó sái à thà bạn để khi nó sái á bạn được bạn để khi nó sái cứ bạn để khẽ nằng thì đây thằng thằng nạn nằng về bên ấy viêm toàn cao bên bên tay về sừng ngòm được không chật vì sự ngon nơi không chặt vì vì chăm ta cài làng thì peeled làm riêng em rồi pay vì khai vì tọt slot vì chăm ta cài làng thì peeled làm mỗi cứ cài làng liềm nè ngay tại peeled này vì toàn cài tại peeled làm mỗi viên đằng cài ta nè bạn để khi nó sai viên đằng cài viên đằng cài peeled làm mỗi bên khai này chắc bạn chỉ treo cá dọc sạch tệ dọc smart đây miền riêng trái để nó mà riêng bạn pay khai đôi chỉ cá rồi lực đo côn vật vật thoa vật song chẳng từ miền sạch tệ rồi lực đo rùa bát thoa niệm bát thoa chẳng thơ nàng ấy về men off pay đôi bát bột đấy vấn đề có thu sáu bài trà này đại ca bị cha rồi nà nưng rồi nà đôi chia về niềng sa ma bát đầy chẳng để từ sập khăn bát sát chờ để bộ niềng mi còn để dễ đốt bát sát nưng ai sẽ trai pram rồi nè mình ai chơi nhầm pi bát sát nưng bàn bộ ấy chụp cần lư nêu hàng cào tông o ai bên niềng sám bên đây nó có bàn ao chìm ra nêu mê ta thua ao chìm ra nêu về tận đi ở khơi nêu về tận đi ở miền sạt tây á cung sập sạt tây pram rồi sạt tây chia ra một cột cung sập nó còn bớt sạt phơi che nâng tay để áp miền phơi khai vậy thế đòi xa từ miền sạt tây chẳng bàn tha dương treo để sắc xa rừng nâng pro mà nuôi dương đăng tha dương treo chuột ông bắt đầu hai tay ở to từ một tiệt dương thương mạch đằng đối với này dương treo tại cục cường riêng cục cường chật bao dương lại nâng men sản từ ở bây giờ thế na sản từ từ treo riêng cục cường chật bà sân chỉ miền rừng ấy cả là như này pro nẹt na tới để tham mình đài chụp nâng ông bắt đầu về hai rứ có thả riêng prot pravini an trai vậy vậy nẹt na mình chụp tiếng dương từng kế cung thì chúa bê lên mình chúa cung thì bê cao chúa tê chẳng dương trâu thì riêng xóm dốt ở hơi xóm dốt cứ thà vất hát ở hơi bà đà thà đó là sập hiếp bật một đó cứ thà dương ai tục tôn bàn nè đôi thì hiến cái bánh cọp khai khai sân dù tức bánh cọp bật cái lùn hạt sân đó là bê miên cãi cái lùn cái phơi sừng kềm bán mà bị kềm bán vật hạt rồi hả dưỡng có đôi khi này chẳng lẽ tao để vật hạt chỉ mùi nâng cao bật rồi ngày này nâng khả nạ rụ sầm lên lần rụ phao thập bẹ để cao chỉ bọc ở đây rồi rồi ngày nâng cứ thả dưỡng tao để sắc xa ọp rùm nâng khả nông
lẽ khả nạn này và thua nó từ riêng score lẽ khả nạn này và thua nó sẽ ba chân tới đó từ rương bật nâng từng áo cả là nóng chất dương score hai sạch và tụ bây chỉ dương xâm ra nó lưu kre mô rõ nạ trong cao của đó của dương mình thay tọa slot đến đó đời xa tới dương chết bị chà rõ trời ca đã bị chà rõ trời ọp rôm trời nó cứ lo anh chân hay nhận nhộm dương bị chà rõ mở ọ chà anh chân á bạn chỉ phải thôi đang treo để sắc xa treo để đáp đang chỉ thả treo lẹ bằng phải thôi chẳng mấy tờ hay ca sắc xa ca sắc đáp phải thôi rơi rơi đó có chỉ hai thứ vừa dương bạc thầy ca sắc đáp phải thôi riêng phải thôi rơi rơi đó tiện thừa dương bạc thầy đấy mấy bản thân chẳng sắc đáp tới miền sệt tệ ca sắc đáp rơi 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 tới miền sệt tệ sờ bô sệt tệ để cho các khan sắc đáp u p chất năng xuất ạ à, bị chia sẽ đây là ngùng khán sẽ đáp UP thua ở chất năng thôn tròn thua ở chất năng mua mong thua ở chất năng sao ca thua ở chất năng đau chân đai thua ở chất năng kịch y bà đây bà đà mình miền hai phá lại bà ca xem xem thế nè nè nâng cứ thả đại xa để dương khán sẽ đáp bà thua ở UP chẳng cả để dương sẽ đáp bà thua riêng bà thua năng có thua ở dương bạch phẩy nè cũng chặt bằng được cả pay khai đấy, dân cả pay khai nó ai miền đau dương, miền ở tới bên tai ai cũng chặt bàn đấy, đây pay khai nó đấy, ai vừa bắt từ vịnh đấy, và sân chỉ dương miền vị thi miền cao lộ bái cứ thế, ai vừa ai chặt pay khai những bắt bằng đấy, pay những ai có đấy có ai bằng bắt bàn đấy, ai giờ dương che, như này dương che vừa ai pay những bắt từ, hay dương cũng an đi an nô ai xem cầu bị tệ bảy nhà bỏ dương ơ dương phây dương an prea mê prea pra prea sâm rất sai co bà tông prea rư có an trình niên tê an dôn an cả thái còn an chẳng ở tự giáo thế an sạch tệ vinh lọ chuyện an sạch tệ sạch đầy nè vinh nâng ấy sạch tệ sạch đầy tớp nêu dù mùi dương bàn rồi bỏ tăng nô mình mên chìa chất đê cứ chìa rù bà thua mà giang nêu hàng cao thế mình ai một cơm sống cất chết dơ lại bắt pay bán này, nương ấy, chẳng pe lại pay khăng nhọp nhọ khăng vùng ven khăng, nương ấy, cứ tham miên để tệ mà đầy thế. Phần đất quật bờ sạt ra chìa môi tiệt, thả pay viên nương cả lang đào bọc cồn để phơi cỏ, pay á thế, tay nương cả lang đào bọc cồn nương để phơi cỏ, nương sớm bầu pay, đôi chia tô hợp bò nẹt trút sờ chẳng á. Nẹt đài bọt bật trúc sơl chẳng cứ ta nẹt đài trúc sơl nâng cứ ta sâm bố đài ca phê khá lạc tạc sơ nâng cứ chỉ thăm mà chết chẳng thèm nâng đôi bộ chào chẳng từ lôi kế cứ ta phê đừng bởi lý nâng bởi đài nâng cứ chỉ thăm mà chết chẳng nẹ sâm lạp kế cứ phê khá lạc tạc kê mà sâm lạp luôn ai vinh chẳng thèm nâng nâng chỉ thăm mà chết chẳng thèm phê khá lạc kê sâm lạp bình phê ấy chẳng thèm chúng anh sang đây cam miền sơn ông sầm đại à sa mù lao ca lang cả đầu tệ nó chết slap rồi mình vùng về nhẹ mê ta nhẹ miền mê ta coi chẳng là chết slap mình vùng về đôi khi này à sa mù lao đôi khi này cứ thằng miền à sa mù lao cứ ăn miền là sập hết vùng về bỏ nó đó nè ngay nó về tiếp slap nè chúng cứ thằng anh sang đây ông bơ là o nó cứ phơi áo nhẹ nâng ăn phay khải ăn nhọp nhọ rồi ông bơ là o nó cứ thằng phụ ở chất nâng sở thla rô phay mình khơi mơ đôi chuyện thò mì kẹo bà sợ anh chẳng còn chất sạp nâng lưu kê để trời sạp ấy con con mà chụp chùm khní hay nâng ấy vì khẩu xong sâu thô để mà sạc dân tới mình tê vào đá mơ tờ tuôn nè tê vào đá mình tờ tuôn nè mơ tờ tuôn thò mì kẹo bà sợ nâng hay là tê vào đá mơ tuôn chẳng thơ mình rừng ấy trời phay khai tê vào đá nhận nhau mày miền rừng ấy từ nè thầy khai cho khai tế và đa năng mà vô xâm lọt cùng riêng cùng hai ọt thế dây phía xa bởi rô á lúc đó chùm ra hơn xôm lô lang một càn dương nó bọc nhóm nó đầm bay xào xóc nóng tế và than nó bọc dương nhóm ấy chẳng thức vì vậy miền rừng ấy cũng phải vậy cơ bản đây chúng tôi bộ côn này phở bạp á nếu về tiếp sạp xuất tử dung phụ ba này khá này mất khơi kê căn và thao căn nhu căn chúng vạ căn say say na có vật a co ai na mo
nâng ảnh bật đá mô sát mô xùm lót mô cầm riêng vô tao ạ và chơi thờ rộn chẳng cả nâng ảnh để vừa ấy phải là nhìn nhau 300 đó dùng phục ba lấy thế dùng phục ba sát tay của hôm ao của hôm khao của hôm ấy ná thế nâng để dương thọp đăng mô cái lấy rướng á ná nâng ảnh trâm tại dương thư vừa khó ấy mô hay phần lý mô mô tê ta buôn đọng phay nè dương chất dương mạch tao nhọp nhọp hay slot em đó nên để tham rồi chạm dương ủ thì họ thà dương miền tổ ấy mùi nhiệt bò dương dương phơi thọ sót đấy nên mà đâu thòm mà đa mần ca chả hao ấy đội bộ dùng bộ ba thọ cái đấy nên là cá thừa khó nên dương là cá thừa khó nên anh thừa phải và thừa mình khó mình phải thế hay phải thôi chốn sầm bộ đại ca thừa khó chẳng hết ban chia bỏ ăn trâu áo ấy bục cô nô đệ xa sầu hay om đòi tiền thế thừa tiền thừa ấy sợ bài chật thừa tiền đó thôi tiên sợ bài chất đó bị bắt phẩy thôi tiên bàn sợ bài chất rì rì chất đó anh bàn phơi tiên này nô bồ chia ấy ấy chẳng tới vừa chất đang rì rì tới bị bắt phẩy này chẳng cứ ta sắp tới chỉ có lộ bài đầm bay rẽ xa chất đồng o đầm bay cũng ỏi phẩy nè dừng bàn phơi tiên dừng nấc đào tiên rồi bỏ dừng dừng nấc đào tiên rồi bỏ dừng dừng nấc đào sel rồi bỏ dừng dừng nực đó xịt đây là o tiền lại tiền buông là bao nhiêu nè dừng nực đó xịt đây là o tiền tiền lại tiền buông là bao nhiêu chẳng thể nâng ai đẹp thà thua ở dừng nâng ri ri chia thà để ri ri chia thà phơi chật ở miền và ba chật ấy thế nực đó cà phơi tiền nhưng bạn phơi tiền hai tịch tuổi ấy chả ăn ấy dừng đá nhưng bạn phơi hai nực đó sao dừng bạn chỉ mới sao bạn xả này ai xong chỉ mà riêng mỗi tiết bột bò thì sao để nấc đỏ sờ á, dương tàu nấc trăm tại sao lại dương lại xa tới bà này, cùng nấc đỏ na với ngay pina pina, một pê pro, khi nông chiết đi, nẹt na có thọt thua cọ, át mi nẹt na mình thọt thua cọ đi, nẹt na có thọt thua cọ đài, chẳng á, nẹt na có thọt thua đài, nằng mình mi nẹt na mình thọt thua đi, chẳng bề đại dương vừa lực môn nô dương cũng mà chạm kết ấy dương kết trăm đại bề là dương mau đại xa xa nè đại xa xa là hốt một đo thay ni đại dương ca rương ấy mùi nè từ rô slap chư chạp ấy dần nào dần nấy dương kết đo cả lại nâng bà nè công kết đo về chạy bề kết một đo bề ni dương miên xa lọt bà nâng bà nè công kết đây đo về chạy bề bề môn mình miên xa chìa bộ côn tru xa nếu cặp nó xâm lạp chết đàm à lâu nếu dừng chốp á dừng kết ra mạc lại chốp nâng tự bà này à nâng tự chìa rõm này sẽ đầy trẻ thật là và dừng kết đo na đo náy ở nâng đô sẽ đầy trẻ thật làm khơi dừng kết trăm tại dừng bàn phơ sẽ đầy là o mên này ọt hay dừng đại xa xa lp nếu dừng đại xa xa lp đi xót đá được ọt đôi nẹ xâm pâu nâu khăn ông xâm pâu trâu lịch xâm pâu rồi nẹ chắc á để xa xa pram cứ nức đo xa pram tự luôn anh để xa bê lưng ấy ọt bàn nức đo với bê môn anh thua ấy đây nè xùm bơ tiền bơ rồi nhẽn bàn ấy tham mình toàn miền xa cứ quát ọt xa lưng ấy trúc xa vì môn môn đang chỉ thua em bơ bàn nà bàn đây bàn nà tầm bàn ấy tham mình toàn miền xa lưng ấy thấy nế toàn miền xa thế chẳng quát nức khơi nè bê là quát miền xa lưng nâng ấy đại chìa chùm nếch là ó cần lư mà ra bột bò thì xa trâu vật hạt thì bằng được bề tiệp slap phong bề năng phong